Yn cynrychioli Sir Gar eleni, mae Clwb Ffemrwyr Ifanc Penybont. Yn cynrychioli Sir Gar, Siaroffi'r y llwyfan. Mae digon o lais, da chi ar ôl canu, mae hwnna'n argoeli'n dda. Nes ti fwynhau? O, do, mae staw. A'n ddar neis i ganu O, Adre'n Ol? wedd. A fi'n siŵr bod ni wedi meiddi Ponsian, anyway. Na beth sy'n bwysig i fe? Ie. Meiddi'r cardis? Ie, bendant. Cyntaf amdani wedyn ni. O, ti'n sioio bach o helpu? Sioned Page Jones, nath nhw blysio ti heno? Do wir, maen nhw wedi gweithio'n galed dros yr wythnos dwytha a war y dig, lle nhw'n cael cwpl o beints nawr. A we, bant chi, llongyfachiadau. Ia, 4 côr hyderus wedi canu, 2 arall i ddod wedi'r egwyl.
Get incredible multi-tonal colour with nice and easy non-permanent. Its no ammonia formula is gentler on your hair to give you natural-looking, dimensional colour. Be kind to your hair and your purse. Get 2 packs of nice and easy non-permanent for £6, now available at Asda. Fine Scotch whiskies. Great on their own. But at Bell's, we blend them together into something even more magical. Hang on, I'll take you home, yeah? Thanks, but I don't live nearby, I'm afraid. Ah, but it's not a problem. Cool. Just want to make you smile. Stay with you a while. You want to come in? No. No, I just wanted to... The Renault Megane. You've never driven a car with so much va-va-voom. Just want to make you smile. You now get 3,000 miles of free fuel when you buy a new Renault, so you've never had a better reason to keep driving. Dewch I Ffair Adre'n Ol Cymru yn Llanelwedd ar yr 8 ar 9 o Dachwedd. Mwynhewch 2 ddiwrnod gwych gyda gwartheg, defaid, moch, ceffylau a'r neuadd fwyd. Hefyd, stondinau masnach, cynnyrch a gwaith llaw, gosod blodau a siop anadolig. Head protection? Check. But protection from stains? Let's see how muddy these boys can get. So where's the protection then? Well, let's see. Ariel with Actilift is a protective formula that helps tough, dried-in stains wash away easily. That's because Ariel helps protect your clothes from stains gripping. See? That was pretty easy, wasn't it? Ariel with Actilift. Stains grip less. Now that's brilliant. Boss Bottled. Fragrance for men. Is the latest in anti-aging really the greatest? Women around the world challenge that with Olay. 20 million women chose Total Effects, including her and her. The time-tested powerhouse with 7 age-defying effects. It's one I trust, the one we chose, the one and only Total Effects from Olay. Cosmopolitan readers choose Total Effects Day Cream too, voting it the ultimate anti-aging moisturizer. Ar nos Fercher y 10 o Dachwedd bydd noson gwylwyr S4C yn ymweld â Wrecsam. Yng Nghapel y Groes bod hyfryd, gewch chi gwrdd â phrif weithredwr a chadeirydd awdurdod S4C i roi eich barn ar raglenni a gwasanaethau'r sianel. Noson gwylwyr S4C y 10 o Dachwedd am 7. Croes yn ôl, 2 gôr ar ôl ar 5 o 6 oedd côr Dyffryn Banw Maldwyn. Colli
Wel, dyma i chi glwb sydd wedi cael steddfod llwyddiannus iawn eleni. Ynddo fe, chi wedi bod yn cystadlu ar lot fawr o bethau? Do. Do, wy'n gwybod hynny. Ai, dyma'r unig beth wyt ti wedi bod yn cystadlu ar? Ie. Nes ti fwynhau? Do. Mae deryn bach ti gweithio bod ti'n cael row yn aml iawn gan rhywun. Pam hynny? Arwydd yr Arwyn y ddysgu mam. A yw'n gweiddi lot yna ti? Ar ôl cyrraedd adre. Ar ôl cyrraedd Yw'n heiddi cael row, cael stŵr, chi'n meddwl? O, dwi'n bod siŵr, dwi'n bod. Really gwybod. I chi'n hapus efo siwrdathu? Ynden, dwi'n meddwl, yn hapus iawn, ynden. Alright. A mae'n siŵr bod chi'n hapus efo'r steddfod yn gyffredinol, achos chi wedi cael lot o lwyddiant yn dod. O, den, briliant, cael curo, brolyddi. Fantastic, briliant. Mae'r cythrel canu'n dod allan nawr. O, ne, dyn ni rili di mwynhau, dyn ni rili hapus iawn efo ffordd eithaf, dwi'n meddwl. Wel, da iawn. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi ar eich steddfod lwyddiannus a pob hwyl efo'r côr. Diolch yn fawr iawn. A'r côr ola heno ac enillwyr llynedd, uwch Aled a Llansanan o Glwyd.
Clwb Uwchaled yn cynrychioli Sir Clwyd yn cloi cystadleuaeth i'r corau mawr. Chi yn y cystadleuaeth hon llynedd, felly oes yna bwysau mawr yr ysgwyddau yna eleni? Oes, ond mae'n just prif beth di, da ni eisiau gwneud yr arweinyddes yn hapus. Chi wedi gael gair gyda hi ar ôl dydoddi ar y llwyfan? Na, ond ydy'n edrych yn hapus tra ni'n canu, so gobeithio bod ni wedi plesio hi. A wedi mwynhau perfformio Adre'n Ol yn ddarn hyfryd iawn gan Robat Arwyn? Ne. Ydy. Ond y falch fod y perfformiad drosodd? Ie, dim mwy ymarferion. Dim mwy ymarferion. Ie, gewch chi ymlacio nawr. Ac os yna ymlacio i fod weddill heno, os yna ddathliad bach i fod? Wel, monster ni'n ennill. Ond yr ei hun, yr ei dros yn digwydd. Yr ei hun. Ateb call. Da iawn chi. A dyna ni, mae'r canu, mae'r cystadlu wedi dod i ben. Mi gawn ni ganlyniad y cora yn y man, ond wedi cyrraedd y stiwdio. Mae trefnydd ar Eisteddfod Eleri Wyn Roberts. Croeso ato ni. Eleri, eich ymgyrchiadau ar Eisteddfod arbennig. Braf gweld y cyfan yn dod i ben, mae'n siŵr. Yndi, mae'n lyflu gweld y corau yn perfformio. A mae'n gwneud pethefnos diwetha o gweithio'n galed yn werth o. Ia, 2 flynedd galed mae'n debyg, yn dydi? Yndi, mae wedi bod yn 2 flynedd, ond dwi wedi mwynhau pob eiliad. A be oedd dy dyletswyddau di heddiw yma? Heddiw yma, cefn llwyfan o'n i rhan fwyaf diwrnod yn cuddio yn y cefn, yn briff y stiwardiad, o'n i'n siŵr bod canlyniad yn cyrraedd ar amser. Ie, doedd dim modd cuddio mae'n debyg, mae'n siŵr bod pawb eisiau gair o gyngor. Wel, oedd y walkie-talkie'n gweiddi'n enwyn neith aml. Diolch i ti, Eleri. Reita, ydych chi eisiau gwybod pwy oedd y côr buddigol? Dyma'r gyhoeddiad o'r llwyfan. Ond mae un côr ar ôl. A'r côr hwnnw wedi'n gwneud dod â croen gwydd drostain lan yn y ffordd oedden nhw'n cyfathrebu, y ffordd oedden nhw'n canu, y ffordd oedden nhw'n defnyddio eu lleisiau, a'r ffordd oedden nhw'n anwesu geiriau. A'r côr arbennig hwnnw ydy Uwchaled. Llongyfarchiadau. Llongyfarchiadau Uwchaled ac yn ail côr cymysg Ynys Môn ac yn drydydd côr cymysg Meirionydd. Ia, Uwchaled yn fuddigol. Oedda ti'n canu mewn corau dy hun? Na, dim lenni nag oedd yn. Ti'n mynd cael cystadlu wrth gwrs gan bod ti'n drefnydd? Well beidio, siwr. Wyt ti'n colli cystadlu? O'n i'n arfer cystadlu'n aml o'n, ond, wel, dwi'n mwynhau'r trefnu felly. Ac edrych ymlaen at Eisteddfod flwyddyn nesaf, mae'n siŵr? Ie, ynddo, lawr yn Abergwein blwyddyn nesaf, felly. Na ni, pob lwc efo'r trefniadau. Diolch i ti, Leri. Reit, a mae yna un cyhoeddiad mawr ar ôl wrth gwrs. Pwy sy'n mynd ar darian? Dyma'r marciau terfynol. Os na i ddarllen y cyntaf yn gyntaf, hefo 42 o farciau, gan i gael drymrol chydig bach. Mae Sir o'r De, Ceredigion. Ac yn ail mae Sir Benfro agos iawn. Ia, Ceredigion yn fuddigol, Sir Benfro yn ail. 2 sy'n berthnasol iawn yng nghefn llwyfan wedi bod yn mwynhau'r cystadlu gydol y dydd a'r nos. Tybed sut mae Ifan a Mari'n teimlo am y canlyniadau yna? Wel, Mari, mae wedi bod yn ddiwrnod ac yn noson ardderchog. A ti'n be, pawb yn dododdi ar y llwyfan yna a gwen ar y gwyneb. A dyna beth sy'n bwysig. O, bendant. Mae'r safon wedi bod yn uchel iawn eleni eto ac amryw o gystadlaethau'n cael ei fwynhau yma ym Mhafiliwn yr Hyl. Uchafbwynt y noson i ti? O'r ddeiaf ddoniol, dwi'n meddwl, y brawd a chwar o Fethania Ceredigion. Gyda'r lleia, dwi'n meddwl, ar y llwyfan yma heddi, ond, godon o'r to yma yn yr Hyl. A'i llwyddiant nhw, dwi'n meddwl, yn cyfrannu at llwyddiant Sir Ceredigion wrth gwrs, yn cipio'r wobr am y sir ar mwyaf bwyntiau. Wedes i bod Ceredigion yn mynd. Ie, da iawn. Wedes i, reit ar y gychwyn y dydd. Ond llongyfarchiadau i bawb sydd wedi cystadlu, a diolch yn fawr i bobl Clwyd am y croeso i ni wedi cael yma heddi, ond ymlaen â ni nawr i Abergwein, achos Sir Benfro fydd yn croesawu'r Steddfod flwyddyn nesaf, felly mlaen â ni ardal y wes. Wes amdani, ynddo fe. Wrth o'n ni'n doi am heno, nos da chi gyd. Diolch Mari, diolch Ifan, diolch i titha Eleri am dy gwmni. Wel, a diolch i chitha hefyd wrth gwrs am wylio gydol y dydd a'r nos. Uchafbwyntio'r Eisteddfod gyda llaw ar y 10 o Ragfyr am 7:15. Tan hynny, nos da a chysgwch yn dawel.